Kibaki ndakũnĩwa kelele. Uhuru wa Kenyatta ndiye wekũnĩwa kelele. Ruto. Na thĩna nĩ ũvũngũ. Mwana ani ũvũngũ kĩndũ kĩtaoneka. Wakaambia serikali hii wapunguze mzigo wa ushuru, sababu wakiongeza ushuru mwingi na mzigo mzito kwa hawa wazazi, inakuwa vigumu hawa wazazi kuweza kusupport familia zao. Education sector. And as a scholar, I get very concerned and scared. We can't have an education system where you can't predict how things are going to be done. What am I saying? Juzi mlisikia kulikuwa na mambo ya university funding model. One, anajua akifika university atakuwa namna gani. For our next president, not because you're a Kamba, but because you're able. Ĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndongoi sya kĩũteti nĩsyakũlw'a kũkwatĩanĩa na kũthũkũma syĩ mwamba na kumana na mĩtuo ya kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩkavila. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Kalenjin vaa kauntinĩ ya Mombasa, ndongoi ii nĩsyaweta kana yu vena vata wa ndongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmakwatany'a ene nthĩ vandũ va kũmaany'a mĩsyĩ. Anamwembrace Mkalenjin, yule Mluhya, yule wa kutoka pande gani na wale wengine. Kama hawa ndugu zangu wameweka huu kama mfano, wale wengine nao wanapaswa kuiga. Let us be ya yote to support president ambaye Mungu ametupa kwa wakati huu. Nĩmekũweta kana ndongoi nĩsyaĩlĩte kũthũkũma syĩ mwamba kũmakwatany'a ene nthĩ na kũkwata mbau mĩvango ĩla silikalĩ yĩ nayo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Wenye wamehamia huko Narok, kuna wenye kama Wakenya. Na hii ndio maneno sisi tunataka ya kusaidiana kuhakikisha na sisi tuna stake. Mimi nawauliza hawa viongozi wangu wa kutoka hapa mkoa wa Pwani, wacheni kukaa kando kando na kukaa kimgawanyiko. Sasa tu Kũvathwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa, ndongoi ii nĩsyakũlya mbaĩ ĩĩ ĩvikĩe kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee na kũkwatĩana na ndongoi syonthe kũĩkĩĩthya kana mai na atũa ĩtina maũndũnĩ ma kĩũtongoi. Hii kukuja pamoja tulipata kwa sababu ya zile shida tumepitia kama Kalenjin, and we want to be recognized in that capacity. Na nimesikia mwenyekiti wa association hii akiongea kwamba association yenye mnalaunch hapa Mombasa, lakini ikifika wakati wa kura mnatoka nyumbani, hamtasaidika. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Namo Daniel Mwongela ena maũvoo. Na ĩvindanĩ yĩla matongoesya walany'o wa kũvundĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩsũvĩana na nyamũ sya kĩtheka vaa kĩĩmanĩ kya Ngelani, katĩ wa isio ingĩ,